libre kubata kalabusaba likata brondo kubada kata libre kubaba baba bobo shatara babo lo shatanda. Thank you Lord. Merci Seigneur. This is your day. Ici est ton jour. This is your moment. Voici ton moment. Glorify your name. Glorifie ton Holy nom. Spirit help us. Saint-Esprit, aide-nous. Direct us. Dirige-nous. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Jésus. Father, we pray for your grace. Père, nous prions pour ta grâce. Your mercy. Pour ta miséricorde. Your favor. Pour ta faveur. Wisdom. La sagesse. To come upon our life. Que cela descende sur nos vies. You say if anyone lack wisdom, should ask from you. Tu as dit que quiconque manque de sagesse doit te la demander. Give us wisdom. Donne-nous la sagesse. Lord, in these last days, give us discernment. Seigneur, en ces derniers temps, donne-nous le discernement. To know the good and evil. Afin de distinguer le bon du mauvais. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Jésus. We lift up every member of our family who have not known the truth. Nous élevons tous les membres de notre famille qui ne te connaissent pas, qui ne connaissent pas la vérité. Lord, open their eyes of understanding. Seigneur, ouvre leurs yeux de compréhension. Give them divine illumination. Illumine les yeux de leur cœur afin qu'ils voient la vérité. Repent and give their life to qu'ils se repentent et qu'ils donnent leur vie We à Jésus. Bind all the wickedness, forces of darkness in their life. Nous lions toute la méchanceté et toutes les forces des ténèbres dans leur vie. All the strongholds, toutes les forteresses, doubt and unbelief, de doute et d'incrédulité, human idea, human reasoning, imagination, les raisonnements humains, l'imagination, we destroy in the name of Jesus. Nous les détruisons au nom de Jésus. We bind every controlling spirit over their life. Nous lions tout esprit de contrôle sur leur vie. We loose them in the name of the Lord et Jesus. Nous les relâchons au nom de notre Lord, Seigneur you do Jésus. Not want them to perish, but to come to the truth and knowledge of God. Seigneur, tu ne veux pas qu'ils périssent, mais qu'ils arrivent à la vérité, à la connaissance Bring them to de the Dieu. Saving grace of God. Amène-les à la grâce salvatrice de Dieu. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Lord, provide for them, oh God. Seigneur, pourvois pour eux. Every attack of the enemy. Toute attaque de l'ennemi. Against members of our family. Contre les membres de nos familles. Against our husband, children. Contre les maris, les enfants. We destroy in the name of Jesus. Que cela soit détruit au nom de Jésus. Every attack of the enemy against our health. Toute attaque de l'ennemi contre notre santé. I destroy in the name of the Lord Je l'ai détruit au nom de Jésus. I dip our lives in the blood of Jesus. Je plonge nos vies dans le sang de Jésus. Father, we thank you. Père, nous te disons merci. For by your stripe we are healed. Car par tes meurtrissures nous sommes guéris. I pray for all those that are healed, sick Je prie in their body. Pour tous ceux qui sont malades dans leur Lord, corps. I pray for divine healing. Je prie pour la santé divine. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Touch Jésus. Touch them with your right hand of righteousness. Touche-les de ta main droite de justice. And heal them of every infirmity. Et guéris-les de toute infirmité. In the name of our Lord Jesus. Au nom de Jésus. For you took our infirmities and bear it in your body, and by your stripes we are healed. Car tu as porté nos infirmités et tu as pris nos infirmités et tu les as portées afin que par tes meurtrissures nous soyons guéris. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. I bind every contamination and transfer of COVID-19. Je lis toute forme de transfert et de contamination au COVID-19. In the name of the Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Jésus. Thank you, Father. Merci, Père. Blessed be your name. Béni soit ton nom. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. Amen. You're welcome this Amen. Morning. Amen. Vous êtes les bienvenus ce matin. To this moment of prayer. À ce temps de prière. We are blessed. Nous sommes bénis. By the Lord Almighty. Par le Dieu Tout-Puissant. Amen. Please like our Facebook. S'il vous plaît, aimez notre page Facebook. Just do it now, like it and share Faites-le out. Maintenant, s'il vous plaît, et partagez-la. And subscribe to our YouTube page. Et abonnez-vous à notre YouTube. And God bless you. Et Dieu vous bénira. I hope you have your Bible. J'espère que vous avez vos Bibles. Or is your Bible reading you, or you're reading your Bible? Ou alors, est-ce que c'est votre Bible qui vous lit, ou c'est vous qui lisez votre Thou Bible? Thou shalt meditate upon this word, night and day. Tu méditeras sur cette parole jour et nuit. That I may have a good success. Afin que tu aies un bon succès. There is life in the Word of God. Il y a la vie dans la parole de Dieu. Amen. Amen. Can you turn with me to the book of Ecclesiastes chapter 10? We're going to read verse 15. Pouvez-vous tourner avec moi vers le livre d'Ecclésiaste chapitre 10? Nous allons lire le verset 15. Hallelujah. Alléluia. The labor of the foolish wearieth every one of them, because he knoweth not how to go to this city. Le travail de l'insensé le fatigue, parce qu'il ne sait pas aller à la ville.
Oh my God. Oh mon Dieu. Ignorance can kill more than ease. L'ignorance peut tuer plus facilement que sida. Que le sida. Amen. Ignorance is dangerous. L'ignorance est dangereuse. A foolish man will labor. Un insensé va travailler. He has the potential to succeed. Il a le potentiel pour réussir. But he does not know the way out of the city. Mais il ne connaît pas par quel chemin il doit aller pour sortir de la ville. He may die a local boy. Il peut mourir en étant un garçon local. You will never die local. Vous n'allez jamais mourir en étant quelqu'un local. Your name will be celebrated. Votre nom sera célébré. From today, à partir d'aujourd'hui, the person that God will use to take you out of the city will locate you. Les gens que le Seigneur va utiliser pour vous amener hors de la ville vont vous localiser. We need help. Nous avons besoin d'aide. Human help and God's help. L'aide des êtres humains et l'aide de Dieu. Divine assistance. L'assistance divine. May God give us people who know the way to the city. Que le Seigneur nous donne des personnes qui connaissent le chemin pour sortir de la ville. You need a man. Vous avez besoin d'un homme. Even God needed a man. Même Dieu a besoin d'un homme. You need a man. Vous avez besoin d'un who homme. Who know what to do. Qui sait quoi faire. When to do it. Quand le faire. And how to do it. Et comment le faire. Lift up your voice, say et Father. Et levez la voix et dites Père. That man. Cet homme, that assistance, cette assistance that you have already orchestrated, que tu as déjà orchestré for my life, pour ma vie, for my ministry, pour mon ministère, for my marriage, pour mon mariage, for my finance, pour mes finances, may they locate me this week. Qu'il me localise cette semaine. In the name of Jesus, au nom de Jésus. I don't want to be stuck in the village. Je ne veux pas être garé au village. Because I am privileged. Parce que j'ai des privilèges. And because I'm privileged, et parce que je suis privilégié, I will not be in the village. Je ne serai pas au village. Oh my God. Oh mon Dieu. Give me a man. Donne-moi un homme. A woman. Une femme. A group. Un groupe. That know how to take me to the city. Qui sait comment me faire sortir de la that ville. My destiny will change. Afin que ma destinée change. That my ministry will change. Que mon ministère change. That my marriage will change. Que mon mariage change. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Elizabeth. Elizabeth. Mary was pregnant. Pendant que Marie était enceinte, she needed an Elizabeth. Elle avait besoin d'une Elizabeth. To coach her. Pour la coacher. You need a coach. Vous avez besoin d'un coach. I need a coach. Moi également, j'ai besoin d'un coach. Amen. Amen. May God release your coach. Que l'Éternel relâche votre coach. And may God give you wisdom to submit to your coach. Et que le Seigneur vous donne la sagesse de vous soumettre à votre coach. My God, release my coach. Mon Dieu, relâche mon coach. And give me wisdom. Et donne-moi la sagesse. Through humility. L'humilité. Submission. La soumission. To accept my coach. Afin que je puisse accepter mon coach. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. God give me men of experience. Seigneur, donne-moi des hommes d'expérience. Who know what I should do. Qui savent ce que je dois faire. And how to do it. Et comment est-ce que je dois le faire. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. In Exodus chapter 18. Dans Exode 18. Jethro, the father-in-law of Moses. Jethro, le beau-père de Moïse, was the coach, était le coach, the mentor, le mentor, and he told him what to do. Et il lui a dit quoi faire. When you know what to do, quand tu sais quoi faire, you will not struggle. Tu ne vas pas lutter. May God give us men that know what we should do. Que le Seigneur nous donne des hommes qui vont nous montrer ce que nous devons faire. In your marriage, dans le mariage, in your educational pursuit, dans la poursuite de vos études, in your office, dans votre lieu de travail, you need men, vous avez besoin d'hommes, men of experience, des hommes d'expérience, men who have gone before, les hommes qui étaient là avant, men who know how to handle issues, les hommes qui savent comment régler. Oh God, my Father, oh Dieu mon Père, give me men, donne-moi des hommes. Know ces gens qui what savent I should do ce que je dois at every given time à chaque, à un and give précis. Me grace to submit myself to them. Et donne-moi la grâce de me soumettre à ces personnes. In the name of our Lord Jesus. Au nom de Jésus. You need an old woman. Vous avez besoin d'une vieille femme. You young lady. Vous jeune fille. Women who know what to do. Des femmes qui savent quoi faire. Who have experience in marriage. Des femmes qui ont de l'expérience dans le mariage. Give you advice.
qui pourront vous conseiller. You need them. Vous avez besoin d'eux. Don't despise them. Ne les méprisez pas. Submit yourself to them. Soumettez-vous à elles. Honor them. Honorez-les. Appreciate them. Appréciez-les. They are people of experience. Ce sont des personnes d'expérience. They are physical angels. Ce sont des anges physiques. May the Lord give you those people. Que l'Éternel vous donne ce genre de personnes. The Bible says. La Bible dit. The labor of the foolish wearies them. Le travail de l'insensé le fatigue. A foolish person is somebody who does not take advice. Une personne insensée, c'est une personne qui ne prend pas les conseils. Who does not seek advice. Qui ne recherche pas les conseils. It's a foolish person. C'est une personne insensée. Who did not depend on God. Qui ne dépend pas de Dieu. It's a foolish person. C'est une personne insensée. He will labor and labor and labor. Cette personne va travailler et travailler et travailler. And he will become suffering nuya and suffer head. Et il va devenir souffrance nuya et souffrance de la tête. Hallelujah. No, none of his effort will be accomplished. Aucun de ses efforts ne va mener à quelque chose de bien. From year to year. D'année en année. Oh God, my Father. Oh Dieu, mon Père. I need help. J'ai besoin d'aide. I need help. J'ai besoin d'aide. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Jésus. Psalm 124. Psalm 124. Let us read this psalm. Lisons ce psaume, s'il vous plaît. We need divine assistance. Nous avons besoin de l'assistance divine. We need assistance of men. Nous avons besoin de l'assistance des hommes. Even the mighty need help. Même les puissants ont besoin d'aide. I need help. J'ai besoin you d'aide. You cannot be mighty without helpers. Vous ne pouvez pas être puissant sans avoir des aides. How mighty you be will depend on the helpers you have. Quel que soit combien vous êtes puissant, cela dépend des aides que vous avez autour de vous. Alléluia. Alléluia. Psalm 124. Psalm 124. If it had not been the Lord who was on our side, now may Israel say. À partir du verset 1. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. If it had not been the Lord who was on our side, when men rose up against us, then they had swallowed us up quick. When their wrath was kindled against us. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Then the waters had overwhelmed us, the stream had gone over our soul. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Then the proud waters had gone over our soul. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Bless the Lord God who had not given us as a prey to their teeth. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. May the help of God. Que l'aide de Dieu. Never allow you. Ne vous permette jamais. To be a prey to the teeth of your enemies. D'être une proie pour les dents de l'ennemi. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Jésus. Verse 7. Our soul is escaped as a bird out of the snare of the fowler, and the snare is broken, and we are escaped. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu, et nous sommes échappés. Verset 8. Our help is in the name of the Lord, who made the heaven and the earth. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. The net is broken. Le filet est brisé. You will escape. Vous allez vous échapper. Because of the help of the Almighty. À cause de l'aide du Tout-Puissant. May the Lord bring help. Que le Seigneur envoie de l'aide. That assistance. Cette assistance. That you will need. Dont vous avez besoin. That will catapult you. Qui va vous catapulter. And catashoot you. Et vous catashooter. From ordinary level. Du niveau ordinaire to extraordinary level. Vers un niveau extraordinaire. May that help come to you and I. Que cette aide vienne pour vous. My God and my Father. Mon Dieu et mon Père. Pray with me, say my God and my Father. Priez avec moi, mon Dieu et mon Père. That help. Cette aide. That will take me from where I am now. Qui va m'amener de là où je suis maintenant. To where you want me to be. Vers l'endroit où tu veux que je sois. Lord, release it today. Seigneur, relâche là où. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Help me, Lord. Aide-moi, Seigneur. To escape. À
I'm échappé from the snares du filet of the enemy. De l'ennemi. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur may Jésus. I escape today. Que je puisse échapper aujourd'hui. By your help. Par ton aide. You are my present help in the tu time of trouble. Mon aide présente dans les temps de trouble. Assist me, O God. Assiste-moi, O help Dieu. Me, O God. Aide-moi, O Dieu. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur let Jésus. Let the plans of the wicked be destroyed. Que les plans de l'ennemi soient détruits. Let the plans of the wicked be destroyed. Que les plans de l'ennemi soient détruits. Let the hands of the wicked be destroyed. Que les mains de l'ennemi soient détruites. Let the imaginations of the enemy be destroyed. Que les imaginations de l'ennemi soient détruites. Let the plot of the enemy be destroyed. Que les plans of the devil. Les plans de l'ennemi soient détruits. Every orchestration of the devil. Toute manipulation de l'ennemi. Conspiracy. Toute conspiration. Consultation. Toute consultation. Every pregnancy of the enemy. Toute grossesse de l'ennemi. May it be aborted today. Que cela soit avorté in aujourd'hui. In the name of our Lord Jesus. Au nom de Jésus. I abort every of their programs. J'avorte tout programme. Every strategy of the enemy. Toute stratégie de every l'ennemi. Every imagination of the enemy. Toute imagination de by l'ennemi. By the divine help of God. Par l'aide divine they de will Dieu. Not prosper. Ils ne vont pas prospérer. They will not prosper. Ils ne vont pas prospérer. They cannot stop me. Ils ne peuvent pas in the name of our Lord Jesus. Au nom de Jésus. For the Lord is with me. Car l'Éternel est avec in moi. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Emmanuel Jésus. Ebenezer is with me. Emmanuel Dieu avec Jehovah avec Shammah moi. Is with me. Jehovah Shammah the Lord avec that moi. Is there. L'Éternel qui my est là. My present help. Mon aide présente. In the time of trouble. Au temps de trouble. My stronghold. Ma forteresse. My tower. Ma tour forte. I depend on you. Je dépends de toi. Father. Père. Assist me. Assiste-moi. Assist me. Assiste-moi. Assist me. Assiste-moi. When the enemy will come like a flood. Quand l'ennemi viendra comme un fleuve. Lord, set a standard against him. Seigneur, tiens-toi contre lui. In the name of our Lord Jesus. Au nom de Jésus. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. For assisting me. De m'avoir assisté. As I go out. Pendant que je sortirai. May I receive help. Que je puisse recevoir as I come in, en revenant, may I receive help. Que je reçoive de may l'air. Helpers begin to chase me. Que mes aides commencent à me poursuivre. Wherever I go. Où que j'aille. In the name of Jesus. Au nom de help Jésus. Us on my ministries arise. Les aides de mon ministère, levez-vous. Wherever you are. Où que vous soyez. Come forth. Venez à moi. I command you to come forth. Je vous ordonne de venir I à moi. I release you to come forth. Je vous relâche à venir in à moi. In the name of our Lord Jesus. Au nom de Jésus. Help us on my finance comfort. Les aides de ma finance. Wherever venez you are. À moi. I release soyez. You right now. Où que vous soyez, je vous relâche comfort. Maintenant. Venez à I moi. I call things that are not. J'appelle les choses qui n'existent as pas. As if they are. Comme si elles existaient. In Romans chapter 4 verse 17. Dans Romains chapitre 4 verset 18. The verse 4 17. In Romans chapter 4 verse 17. Dans Romains chapitre 4 verset 17. The Bible says. La Bible. God called things that are not as if they were. Dieu appelle les choses qui n'existent pas comme si elles existaient. I call things that are not. Alors j'appelle ces choses qui n'existent into pas. Existence. Je les appelle à l'existence. I call my helpers. J'appelle mes aides. I call my finance. J'appelle mes finances. I call my marriage if you're not married. J'appelle mon mariage si tu n'es pas marié. I call my husband if you're not married. J'appelle mon mari si I tu I call n'es my wife marié. If you're not married. J'appelle mon épouse si tu into n'es pas marié. Into existence. À l'existence. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I call success into existence. J'appelle le succès à l'existence. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur. I call favor into existence. J'appelle la faveur à l'existence. I call progress into existence. J'appelle le progrès. In the name of our Lord Jesus. Au nom de Jésus. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. For answering my prayer this morning. D'avoir exaucé mes prières ce matin. To you be the glory. À toi soit la gloire. To you be the honor. À toi soit l'honneur. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Wow. Wow. What a moment of prayer. Quel moment de prière. Our God can answer prayer. Notre Dieu répond aux prières. You are blessed. Vous êtes bénis. See you tomorrow. On se retrouve demain. The same time and the same platform. À la même heure sur la même plateforme. Jesus loves you. Dieu, Jésus vous aime. Amen. Amen. God bless you. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Alléluia.